Zima już przyszła, jak co roku wiele, nie tylko nowych pilotów pyta, czy można latać w temperaturze poniżej 0 stopni. Szybka odpowiedź: można. A teraz na serio, przygotowałem 6 zasad, o których należy pamiętać latając w niskich oraz ujemnych temperaturach. Uchronią Was przed uszkodzeniem drona i akumulatorów, a także pomogą bezpiecznie latać. Na koniec filmu powiem też o kilku kwestiach dotyczących latania podczas opadów śniegu. Zaczynamy! Mała podpowiedź, warto zapisać sobie ten film, aby w przyszłości szybciej wracać do tych 6 zasad latania zimą. Zasada numer 1. Naładowanie do pełna baterii w dronie oraz kontrolerze. Pamiętajcie, że w niższych temperaturach baterie mają gorszą wydajność niż w cieplejszym otoczeniu, dlatego zawsze warto mieć te baterie naładowane w pełni, zwłaszcza w kontrolerze, no bo szkoda, żebyśmy robili fajne ujęcie, albo odlecieli gdzieś dalej i nagle bateria w kontrolerze nam za szybko padnie. Zasada numer 2. Ogrzewanie baterii w kurtce. Jeśli jesteście w plenerze, to trzymanie baterii w plecaku przy ujemnych temperaturach nie jest zbyt dobrym pomysłem. Warto, żeby baterie były już wstępnie zagrzane, gdy wkładacie je do drona. I dobrą praktyką jest przechowywanie akumulatorów w wewnętrznej kieszeni kurtki. Wtedy mamy pewność, że nasze ciało grzeje baterię, bo w zewnętrznej kieszeni kurtki te baterie dalej mogą być ochładzane. Jeśli na ten moment film jest przydatny, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrybowania kanału, bo więcej takich poradników już niedługo. Zasada numer 3. Przygotowanie podłoża. Jak wiemy, drony raczej nie lubią wilgoci, więc lepiej nie startować ze śniegu, bo może on uszkodzić drona. Jeśli startujecie z ręki, czego nie polecam, to róbcie i tak samo lądujcie, a jeśli nie, to polecam Wam zainwestować w lądowisko, na przykład rozkładane, które możecie wrzucić do plecaka, a na miejscu rozłożyć i już macie gotowe i suche miejsce do startu i lądowania dronem. Zasada numer 4. Odczekaj do zagrzania baterii. Jeśli już wystartowałeś dronem, to wejdź w ustawienia bezpieczeństwa, informacje o baterii, gdzie jest podana aktualna temperatura akumulatora. Warto poczekać, żeby temperatura akumulatora wynosiła co najmniej 10 stopni, chociaż ja polecam zaczekać do 15. Co zrobić, żeby akumulator się zagrzał? Wystarczy wystartować dronem na około 2 metry do zawisu i odczekać chwilę, żeby temperatura akumulatora wzrosła. Możemy lekko się poruszać prawo, lewo, przód, tył. Zasada numer 5. Lataj spokojnie i bez gwałtownych ruchów. Akumulatory w niższych temperaturach mają gorszą wydajność niż w wyższich temperaturach. Dlatego gwałtowne ruchy dronem i szybsze zastrzyki energii, które bateria będzie musiała dać dronowi, mogą być dla niej szkodliwe, a raczej dla drona. Przy mocno zużytych bateriach i przy niższym procencie naładowania, np. szybki zlot do góry w trybie sport, w ekstremalnych warunkach może wyłączyć drona. Co do gwałtownych ruchów, to pamiętajcie też, że gimbal w dronie zawieszony jest na gumkach silikonowych, które w niższych temperaturach twardnieją, więc gwałtowniejsze ruchy mogą powodować zrywy obrazu. I zasada numer 6. Rozładowanie akumulatora do maksymalnie 25%. Ta zasada wiąże się z tą poprzednią, gdy ta wydajność akumulatorów jest mniejsza. Jeśli odlecimy sobie na dalszą odległość i przy 25% zawsze mieliśmy więcej czasu do lotu, to w zimie ten czas na 25% może być o wiele krótszy, co może uniemożliwić nam bezpieczny powrót do domu. I to jest te 6 zasad, których ja się trzymam od lat i nigdy nie miałem problemu ze swoimi dronami czy akumulatorami. Mam jeszcze 3 dodatkowe kwestie, które obiecałem Wam na początku. Pierwsza, czyli latanie podczas opadów śniegu. Można czy nie można? To zależy. Jeśli pada duży, mokry śnieg, który od razu topnieje, to raczej odradzałbym latanie w takim śniegu, ponieważ może nam to łatwo uszkodzić drona poprzez tą wodę, która od razu będzie się dostawała do środka. Wiadomo, elektronika jest zabezpieczona, ale nie warto ryzykować. Jeśli natomiast pada nam drobny, mroźny śnieg, który jest od razu rozwiewany przez śmigła, to bez problemu możecie latać w takim śniegu, nic się złego dronowi nie stanie. Kolejna kwestia dotyczy właśnie tej drugiej, czyli latania w śniegu. Mimo wszystko podczas latania trochę wody może nam się zebrać na dronie od śniegu, który pada, więc warto zaopatrzyć się w jakąś ściereczkę z mikrofibry i po locie wytrzeć go do sucha przed włożeniem do torby. I ostatnia kwestia, która dotyczy ogólnie latania w niższych temperaturach, to rękawiczki. Pamiętajcie, że latanie dronem to bardzo precyzyjne ruchy, które przy skostniałych od mrozu palcach mogą już nie być takie precyzyjne. Warto zaopatrzyć się w rękawiczki, na przykład takie bez palczatki, gdzie możemy łatwo dotykać drążków, albo mam też drugie rękawiczki, które kupiłem z 4F. Linki jak znajdę, to zostawię Wam w opisie filmu. I tamte rękawiczki są pełne, ale są dosyć cienkie, mimo wszystko grzeją i też pozwalają na operowanie ekranem dotykowym. Przypominam też o trwającym giveawayu, w którym do zgarnięcia jest pasek od Peak Design. Jest to idealny prezent na święta dla siebie albo kogoś bliskiego, który możecie zgarnąć za darmożkę. Wszystkie szczegóły znajdziecie w tym filmie. I to wszystkie zasady, jeśli chodzi o latanie zimą. Nie bójcie się latać, zwłaszcza jeśli pada śnieg, bo takie zdjęcia czasami są najpiękniejsze. Jeśli macie dodatkowe pytania, to jak zawsze piszcie je na dole w komentarzach. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego.